manyo tsela me a dumela mo go nna ga ke tla shaka gope seo nka dibileng sona le teng ke tla leka gore go lokile ke a tseba o ba molopodi wa ka wa phela le o ba ne qetellong o tla ema lefatsheng mme le ha letlalo la ka le tla be le senyehile jwalo ke tla bona modimo wa ka ka mahlo a ka e seng ka emo ke nna go rula le go tshela go bua morena yo dumela mo gona lefashi lo tla tshela mme le fa le manyo tshela mme a dumela mo gona ga ke tla shwa ka gope ke nna tsoho le bophelo ho rialo morena ya dumelang ho nna le ha shwele o tla phela mme ya phelang a dumela ho nna a keke a hlola a ishwa ke a tseba hobane molopolli wa ka wa phela le hobane qetellong o tla ema lefatsheng mme ha letlalo la ka le tla be le senyehile ke tla bona modimo ke se ke senameng ke tla o bona e le moemedi wa ka ke tla o bona ka mahlo a ka e seng ka hosele ha re akaratlisa letho lefatsheng lena mo ya bonahala re sitwa ke ho ya le letho ha re le tlohela Jehova o naneile o boetse o latile ho roriswe lebitso la Jehova ke ne ke itse ke tla fadimehela ditsela tsa ka ke tle ke seke ka seba ka leleme la ka ke tla beha sethibelo molomong wa ka ha ye mobe a ntsa le pela ka ke ne ke le simomo ke ikgutsitse ka itima ho bua le ha ile tsa botle empa bohloko ba ka ba eketseha pelo ya ka e ne tjhesa sefubeng sa ka mme hopolo ya ka e ne itukisa mollo ya ba leleme la ka le a bua le re Jehova o ntsebise bofelo ba ka le bokae ba ditshiu tsa ka ke tle ke tsebe hoba ke feta ka pele hakakang o lekanyitse ditshiu tsa ka di be jwalo ka boahlamo ba seatla ditshiu tsa ho phela haka di jwalo ka ntho e le siyo pela hao ruri motho e mong le e mong ya teng ke mofehelo fela e fela motho o itsamela jwalo ka seriti o ikgathaletsa ntho e fetang o ipokella maruo mme ha tsebe hore o tla ja le mang mme jwale morena se nka se lebellang ke eng tshepo ya ka e ho wena o ntwele dibeng tsa ka kaofela o seke wa mpela ditshomo tsa lewatla ke a kgutsa ke a hlamisa molomo wa ka hobane ke wena ya sebetsang o suthise dikotlo tsa hao ho nna ke fela ka tlasa kgalefo ya letsoho la hao ha o laya motho ka ditlokotsi bakeng sa molato wa hae o senya botle ba hae jwalo ka hoja e le ntho e jewang ke tshwele ruri motho ka mong ke mofehelo fela utla thapelo ya ka Jehova mme o sekehele moheletso wa ka tsebe o seke wa nthiba ditsebe tsa hao ha ke ntse ke lla hobane ke wena ke moeti le mofiti jwalo ka bontate kaofela o seke wa nhlaba ka mahlo ke tle ke boele ke ele ke so ikele
me ke a ba siyo. Ha re qaleng he bomme le bontate o sengela dumelang. Re tlo qala tshebeletso ena ya ntate wa rona ya phomotseng, ntate Monei Mothobisa ya tlohileng, ya tsamaileng, mme ka jeno lena re tlo tsamaisa mosebetsi wa hae ka hare ho kereke ena ya Sempita, me re mo felehetsa re le letsatsi la ela ho qetela ka hara ho rona lefatsheng lena. Ha re bina ha mmoho sefela difeleng tsa Setswana 349, e fihlile nako ya me, tiro e fedile, tumelo ga e roroma, lošofa lo tsile. Kreste ke botshelo jwa me, go šwa gwa nkhomisa, lošo lo fa lo galaka, nna lo tla mphodisa. Le fa mmele o thubega ga ke belaele, moya kgale o tshwenyega, o tla nne o tshele. Ke bolokile tumelo le ntwa ke lole, jana rwalo sa botshelo rara o se nneile. E re ka mora sefela seo re kope ntate nka re nthulo a re hule ka thapelo ha re qala tshebeletso yena. Ka re ha o so be batho, mme ne ke kopa hleng a re lekeng ho bina he sefela seo ka le khwaere ha o so fihli. E fihlile nako ya me, tiro e fedile, tumelo ga e rorome, lo shofa falusi, Kriste ke bo, Kriste ke bo, c'est lo joie, go shwa gwa nkhomisa, go shwa ga nkhomisa, lo le fa le khala na le la ba song ke nahana hore ka e bane ka re uimanyana ho ibina, re tla leka ho bina sefela seo ke hopolang re ka kgona ho se bina kaofela, mme ba esong a re thusaneng. Re a bona hore ha o so fitli khwaere, ha o so fitli batho ba ka re thusang ho bina, mme ke tla kopa he re se fetoleng re bineng sefela sa boraro difeleng tsa rona tsa Setswana. Bogolo jwa bo modimo bo ka ngwahemang ke kgosi ya magodimo, kgosi e boitshegang, a re godiseng morena ka pele e utlang, re dire ka go akofa se re di laolelang. Bogolo jwa Ikhosi ya magodimo, magodi, khosi e boitshegang, khosi va o rata va you ka betsawu you ka fodisa me wo ka fode utata
Utata uritimesa eteme likhurisidisare ikho lekhori ese uabamenemu uahaba Gül kararır Makin katalifoma Makenga hata katale Wai kapesa Wai ka Isa kamaru akam upalama pefo upala hama utang Khalifela Khalif Ditlu lo sawana Ditlu lo sawo Kimaye Tarabela Harabe Hipucho sawonaji Hipucho sa Humo kholo Humo Kama fuko Kama Hubaba dumela Hubaba Badume Utla La butlukur La butlu Baba murapelamba Baba buhura Hare khodisema Hare Jisa murena Hemo Kapilu yeutanga Kapilu ye Jire Kakufa Sarıcı lavle lansı Sarıcı lavle Ar rappeling Morena le modimo wa rona modimo ntata morena wa rona Jesu Kriste modimo ntata rona ka lebaka la morena wa rona Jesu Kriste re boetse re o leboha ho seng ha letsatsi modimo ha o ile wa phutha mabatha a rona o kena gape tenteng ya pukano mo teng modimo ya ka ya lokileng re dileng moketeng wa ho qetela wa Monei morena wa rona lokileng
Ntate a Mosaya le reko dipelo di sithabetswe. Empa mopheakgang le wena ke Modimo. Hobane e kare ha o ikgethetse seo batlang se etsagale le teng Modimo o re rute hore re dumele hore go lokile. E ne le maobanyana mona Modimo ya ka ya lokileng ha re dumedisa re itumetse Modimo a tloa lefatsheng leo re phelang ho lona a le furalla Modimo ya ka lokileng. Tsatsing lena ntate a Mosaya le reko ke molekane wa hae e le Monei Modimo. Bana ba bona ba tla ipotsa dipotso Modimo ya ka ya lokileng hore hosane ha ele letsatsi la bomme le Mother's Day e ka ba bona ba tla re Modimo ya ka lokileng hobane mma bona ha sa le yo lefatsheng. Empa le maemong a jwalo Modimo re ba itshietse ka wena ntate a Mosali Jereko ba re itumetse hobane o no re file mme ya tshepahalang. Mme ka jeno le teng hape Modimo ya ka ya lokileng o no re neile monei wa rona ya neng a re etsetsa tsohle. Mme le teng Modimo ha o utlwisisa hore o tshwanetse go motlose pela rona le teng ntate a Mosaya le reko re le bana re tsohle di tsejwa ko wena. E ba le lelapa Modimo o be le ba le go kolohle ntate a Mosaya le reko dikeleditse ke le ke tla marame Modimo tlo di hlakole ba tle ba tsebe ntate o bane ke thato ya hao ha re a ka ra tlisa letho lefatsheng mme wa bona la hore re ke ra re letho a re le tloela o no re neile Modimo mme jwale o nkile hore re swele bitso la hae. Hlonolofatsa Modimo mosebetsi ona wa Monei o hlonolofatse dibuitsohle tse tla bua e sitane le lentswe la kgothatso le tswang wena Modimo o tlo re fe lona e leng fela ka Jesu ya tla naboko ka mehla le mehla. Wena Modimo yeo re rutileng hore ka mehla ro rapela re no re rara rona kwa le godimo lina ja gagwa le e tshepi siwe bogosi jwa gago a botle thato ya gago di re mo lefatsheng jaaka e dirwa kwa le godimo re fe gompieno bogobe ja rona jwa malatsi me re tshwarele melato e a rona jaaka le rona re itshwara ba melato le rona o seke wa re gogela mo tsaelo me e o re golo le mo bo shuleng gonne bogosi e le jwa gago le thata le kgalala ka go sena bokutlo. Amen. La ne mo gorarale morale mo we o boitsepo jaaka ele mo tshimologong le jana metla naka metla le ka go sena bokotlo. Amen.
re a leboga ka thapelo mme ke tla kopa hleng re la re ka bina temane tse pedi fela ha ke tla tlo bala Psalm 90 ha ke so utlwe hantle hore re batla go feletsa ntate wa rona hantle ha re batle ho bina Morena tujosa Fake diho Ola le mole samaye polo kila bo modi pose di pose fonse Re tlo bala Psalm 90, Psalm 90 me ho dula fela ba ileng ba lelapa ba amanang le ba Mothobisa le sika yohle me ke kope hle ba tlo ho etleletsa ba Mothobisa le sika lohle re mpere emeng ka maoto re bala Psalm 90 Jehova unile wa ba setshabelo sa rona melokong le melokong dithaba di soka di hlaha we so bope lefatshe le dintho tsohle ho tloa bo sa hlaheng o isa bo sa feleng e sale o le modimo o khutlisetsa batho le rweleng mme o re khutlelang lona bana ba batho hobane dilemo tse sekete mahlong a hao di jwalo ka letsatsi la maobane ha le se le fitile le jwale ka tibelo ya bosiu wa ba khohola ba jwalo ka toro ho sasa ba mela jwalo ka jwang ho sasa bo palesa bo mele mantsibua bo helwa bopone hobane re fediswa ke bohale ba hao re tshoswa ke khalefo ya hao o beha makgopo a rona pela hao le dibe tsa rona tse patilweng o di beha lesedi la sefahleho sa hao hobane matsatsi a rona ikela pela bohale ba hao re fellwa ke dilemo tsa rona jwalo ka ha re fellwa ke kgopolo matsatsi a o phela ha rona ke
ke dilemo tse 70 hoba matla ke 42 boikakaso ba tsona ke kgathatso le bomadimabe hobane bophelo ba rona bo fela ka pele bo ikela kou matla a bohale ba hao le botshabeho ba kgalefo ya hao ke mang ya tla diela hloko o re rute ho bala matsatsi a rona ka mokgwa o re ka fihlelang pelo e hlalefileng ka ona khutla Jehova o tla isa kae o hauhele bahlanka ba hao o re khurise ka mohau wa hao e sale ka meso re tle re nyakalle re thabe ka matsatsi ohle a rona o re fe thabo e lekaneng le matsatsi ao o re hlokofaditseng ka ona le dilemo tseo re boneng tlokotsi ka tsona bonahatsa mosebetsi wa hao ho bahlanka ba hao le kganya ya hao ho bana ba hao memohau wa Jehova modimo wa rona o be ho rona mosebetsi wa matsoho wa rona o tiselletse ona mosebetsi wa matsoho wa rona o tise Shakaini le mosimulucho bijana bitla naka bitla abusina mi boemong ba hore re bale re bineng sa kudumisa ke tla kopa jwale ha re bina sefela sena e tla be e sele ka mora sona re bitse motsamaisi wa lenane la ka jeko hore tsamaisetsa lona ka lebaka la hore ka nnete wa bona ha ile o bina teng le tla mferekanya e sa lo senga le batho o bina Joko ya hao khato la pe tu me ona titabe yeda saha nyaka lo kiye sile nyahasi yahambo jila hunaji ikalaneke Seke hore hona kisapa lihoji muyeti ha upe timoho ifelai na oju gusi saliwo tati podisise swallow me joie que ta haki sahelwa kinte kula ka
tlela untle kakadi polelo se kisa hakiri mufu ori chawo hakiri hoya ori chawo Go moruti wa sebaka moruti Thulo leadership yotlhe ya kereke kopane Monei Mothobisa ditsala family yotlhe kopane baagisani mmogo le phutego ya matshidiso kopwaneng kwano dumela bagaetsho re tlile go felegetsa re wa rona o butua rona ga ngwana wa rona malome wa rona Monei Mothobisa yo kileng ga tshela le ene mo lefatsheng jene ja mangaung me jana re tlile go phuta re mo felegetsa me mo sebakeng seno re tlile go biletsa jaanong mo item number 8 mo re tla biletsang yo tla re ballang botshelo jwa moswi me pele ga tla re tswa ka 11:45 bo ra le bomma me ha re 10:10 ke tla be ke nela go kereke ka 10:10 e tla be re nela kereke ska re ha o subui nako ha e fitla o tla re itshwarela re biletsa jaanong go yo tla re ballang obituary a tla tamele a re opela mo difileng tsa rona tsa Sesotho 207 ha o file morena ha o finyana le ha sefapano se ka ntlisa ke ntse ke phehella o ba ha o finyana le morena mohla ke phahamang a ramaru ke sia lefatshe la mahloko ke tla nne ke bine ke be ke finyelle o morena la ka e bona tsela
manyolo ya matle manyolo a matle hawehla ampetsa hawehla ampetsa botshelo jwa moswi bo balega ka tsela e jang. Obituary of our beloved Monei Mothobisa. Monei Mothobisa was born on the 4th of July 1960 in Bloemfontein. He was the fourth son of the late Mr. Edwin and Mrs. Lucy Mothobisa. He started his schooling at Bochabela Primary School and completed his matriculation at Sibunelo High School. He went to Moroka Training College, where he obtained his secondary teacher's certificate. On completion of his teaching qualification, he started working at Ikaelelo High School as a teacher from 1982. During his teaching career, he furthered his studies with Vista University, where he obtained his Bachelor's of Arts honors degree. After some years of teaching, he resigned and ventured into a business with his elder brother and established a private company named Shatima in 1987. He entered into a holy matrimony with the late Motlhaping Reitumetse Precious Niele Kalake. They were blessed with 2 sons, Olibile and Bichoko Mothobisa, and 3 grandchildren. He met his untimely death on the 28th of April 2022 after a long illness. He is survived by 2 brothers, sister, 2 sons, and 3 grandchildren. Robala ka kagišo mo hokeng motho wa ga Mamphalanyane Motlatla matodi magana le tšholo ha ba ja ga ba gadimane ke magadimanantweng motho o thebethe selalomo selalo
bile thata go bela gale me re bile tse ja go mariba mabel go re fa le tlhaso John and
motsamaisi wa mosebetsi, ke lebohe baruti, ke lebohe Phuthego. Ha e le moo ke tlo tla ke ema ke bua ka kakapa ena e robetseng moo. Ntate Mothobisa ebile moahelane wa ka dilemo tse ngata. Ntate Mothobisa jwalo ka ha e ne le titjhere by profession, o nana le neo e nngwe e ka thoko e le one fapane le ya teaching kapa ho ruta bana ba sekolo. Ntate Mothobisa re phetse ka molemo tse tse re phetseng ka tsona. O nahana le ha etsa ntse le titjhere ntse sebetsa le titjhere, a qala a etsa silingi le tshwanang le ena ke ba bitsa pae. Ha le sheba le lona silingi na hodimo moo le batho ba sa utswing, tlo bona ke maplanka a mangata a dulang a sikuwa kopa ho hauwe ntho e ne bitswang sili. Ka nako eno ke ipotsa ke re mana motho o ha o le titjhere monna wa dulela ho seka ka bo maplanka mona ebe o sebetsa jwang. Ha di le hona na kalo etsa mosebetsi o kalang ho etsa jwang. Ha re sa sebetsa sa etsa dikhaboti le di-kitchen units e ba di bitsang di-kitchen units. Ne re le batho ba hore neneng re tsamaya re lo fihla re theositse tee kae mo theosetsang teng. E ne le motho a na tsamaya ka pensele le notebook. E ne tla ha re fedile ho bua leshano re le babedi, o na ntsha utlwo ka hae ntho e le mole a wa ngola ke dule ke mo shebe. O ne jwale moo monane ke ntho ntse e etsa a re ke etsa rough sketch. Mona rough sketch ke ena ke lebeletse ha ke sheba ke tla bona mona kopantse 20 plus mama e le kana le eng ke ntho tsa mosebetsi wa sekolo. Hati ke ne o yena santsana le yona ya mosebetsi wa matsoho. Mosebetsi ya hae re a tseba kaofela. Mona ho Ntate Mothobisa ke re lahletswe. Mosebetsi e metle yana etsa re tsebe re tla fela re etswa ke mang ho ba ona etsa mosebetsi o motle. Mosebetsi wa ona o pa ke butletse hona jwale. Ki mona kana kumo ha ke mo botsa ka tsona ntho tse ke re mona botseno mara botho ba teng ya no mona o tshwetsa ntho tse ke na tsene le motho ana le fatshe ne se motho a le rata ona rata o tshela e buile a le motho a ithubileng haholo jwalo ka ha e le Mothobisa ne le motho a ithubile motho ne motho wa batho ke ya nkisi mo mo ke ka fihla teng ke bona mosebetsi ya e hana le morankara mana na le workshop teng ke fihle ke bona ke re motho o fuwe amane tine le motho ana fuwe ne le motho wa multi talented. Ke ye ho itshoko le ulibile se khale le na le la fihla ka tula otle. Ya kholela ipusa ona le ntse phoso ka hala etsa phoso. Ke plan ya modimo ha a tlisa motho fatshe o mo tlisa ka plan le ha mo ka plan ho setse ho lona ona le etse ntate ona le ntate wa tshelo pele. Ntate ona okay sikila fihla ho yena e fihla ile ho bua netse le motho ana se sebetsa le ka di aluminium. Mosebetsi a etsang wa bona mosebetsi ka ngetso o di factory tse kgolo kwa mo mpa di ditswa ke yena ka motho wa hae. Ho lona boitshoko le ntho o lisile le sole le wele le sebeditse beitini ena na e tshwera e sebeditse tlameha le nke di tswise bophelo pele tshoko le ho lebile a ga batho sa le lebile lona le tlameha le kopane le lokise le be hantle le be bana la tseba na papa lona le mme wa lona ona batla le be jwang le hodisitse ba le kentse sekolo la tseba bophelo sa ntse bo bophelo bo thata ka ho ga batho sa le lebile le boitshoko e be la lwa Monei Mothobisa le Ntate Mothobisa ba tsile ya lona ya ke lona jwale le setse mo le Ntate Mothobisa se le Ntate Mothobisa ke re ha le sa le bana ba Mothobisa le Ntate Mothobisa ho lona le shebela le tshwarisane le etse pele le se ba papa lona le mama lona bana ka tla le etse jwang ka ho ke tla re tsama ka khotso laser phumula moya o phumule ke a lebo Ampatla se esa kadele mo ambede nam ambede sa ona morena
ntate Mokgobo jwale ka moahisani re lebohela bopaki jo pakileng ntate Mothobisa ka bona re lebohela boahisani ba lona mmoho tulong eno ya Blomanda re lebohile ho phedisana mmoho le lona mme mo sebakeng seno re biletse go Mariba Band go re fa lehlaso hape. Me mo sebakeng seno re biletse go item number 12 puo ka tsala friend eleng ntate Kagiso Selaledi re kope putego go memisa ka kopelo ka temana sefela a tla atamele re ya ubo ka morena but today ke bua ka moya o tlase because ke bua ka pelo e botlhoko motho ha se only a friend mo for nna he's even a family o statile friend a eletsa e le family yaka batsadi ba gagwe na ba ntsi batsadi ba ka na ba mo mo bophelong ba ka ke simolotse go itse Monei ko primary ya ka province e bua gore re statile sekolo ko Botjhabela e ne bitsa number 3 e bua leo a ra ba etsa ko standard 2 ko Botjhabela ba tlanong ntse le bana o mara motho o ke yo ka tlaseng
ha lo khatla se go itlela re na di tsala tsa bo ba ngwana. From there we went to Khonyani. Khonyani we were in standard 3 up to standard 6. Ntikina le Monei. Ra tloga go Khonyani primary school. Ra go Motswedi. E bidiwa Motswedi kana go e leng gore ke kaele. Mo ra tla rutwa ke o mo wa matitjhere ba me ke yore history. Bore masala matitjhere bore dushidishaka ke batho bana ba ruta hantle le go Motswedi kana go. Ra tloga le Monei ara ho ya from 4 le from 5 go Sibunelo high school. That's the really tsala no kana kutsi. Robbery site etsi ha re etsa moreaka. Ra utolo na le Jisoko JSTC ko Moroka. Ra apply ra ura botitjhere le Monei ko Jisoko. Ra etsa botitjhere wa rona. Ra apply la ka emo kanti principal mantse o ne le principal la rona kana go botitjhere history tse ba ruta. Are tlonkwa re wela khaya no re wela go spelesele tsela ko shole itla re joina matitjhere ba le ba ruta a itla re ka go ikaelelo le Monei ne le teacher a bitsi batho ba tloga motho o tlhwatlhwa gore he was dedicated mo tirong ya gagwe. E batho ba kgethega gore go na le nako ena a ira vocational guidance a na le office a na le difaele tsa bana ba sekole hela tsotlhe ene di le precise gore le scheme book sa gagwe lo te tla se le khabati se le smart ke re ba wela bona go te teacher o ne a ba ka le o teacher la chabana batho aka bo Monei ona ba itse bo perfect ke o le perfect go re lo sa di precise it so happened Monei ne le motho o le gore na se street ina se but ne le motho o serious tla bo ba tele motho o ikhrapa ya no bala ba sekolo a ba le serious o ba discipline think ba tlo ha dina motho ne dina a teach because I go para last week ko palo ex student tsa rona ke mnele o tlo tshira Mothobisa o tlhoka arma James Bond. Ke loa le re James Bond. Hello, na ruta se go to what? O ruta era la lisirasi. Ke na lo kande yang. Right read alo ge Monei ile di tshire e ya. But at some stage Monei ne le motho matsoga ga na dula tlhotlhona. Na rata tiro botho. Le se berekane ba tse teacher ala tsatsi ya bodi se me thaeletse a tse ya a ila di odru but there was a time when I'm telling him gona le ko Peter Marisbeck ya Peter Marisbeck ka ura technical drawing kana ko yana Peter Marisbeck nna kala go khakya go vista but nzere through correspondence and ila ha tswa ko Peter Marisbeck a tswa la technical drawing and tlhalositsa technical drawing ke o khona go draw silo before ta ira silo o se drawing go early engineer go le khona go draw and then o tla we dira physics and then thereafter he did wonders
nka bo Monei ko ga bona tena na e rufa ka thai self ko mo tsomo o teng wa ko phami o na re hell o si matwa ha go o sa le tswela go itira la mastofa ya gage bolei ba bang ba rona bontsi ba rona nna go haka di o butse ko nna di ke matsoga ga Monei and then hello wena monna a ke tshwanetse ke o direle a re ka itse ko batla discount ke re a tshwanetse nne yalo mataka monna yalo e ne le motho o yang gape batho ba re o na le straight go la gore ha sa batle selo o na o la ha ke batle selo go teng motho o itlhala o mameletse ha batle selo mara khalikhwane ya bantsa go sentse Monei na o lela straight ke batla gore example ya gore ne re na le nako ya gore nako ga re dutsiela be re raga he man e seng re ntsheng bo di-10 ranta ore ka la bokana re tontsha di-10 ranta di-5 ranta re besana yaanong batho ba bang ba teng ba ratang gore motho a je mo matleng a batho ba bang Monei a sa batle dilo tse di yaka tseo o tla bona motho a ntse re le sure re na le tšhelete kgwedi e okay ka bontshiwa di-10 ranta go diwa eng go itirela braai fees o mo teng mo gale ga lena gore ba babedi ba tseng ha ema ke tla ja ko go nna ko ntlong kwa ha di butswa motho ka ba batla go dira jo Monei na tlogela man o iranya a re ntlo se bile go se bustile gore ya no ntse ile ka ya ke ranti ya rona ya rale a bule Monei ke motho ha a ikha go wena go ga go ne le matlo ba wala mo thusi batho ba matlo ka ya bone poso ha be no gona le hendling ya ne ka e lo be ka uka please ne mo tsa mo ni mo bona ba so se to sina ka man ke bona ara isa skudala gore clara a re postfudi claro se to bona mo ni se ene motho ya Monei ona ni ana le ana o ne ibe wa na motho ya that was this character Monei o se file the community o contributed as a teacher o rutile ba bantsi ba e leng bo ntate le bo mme ba malapa gompieno Monei o contributed to the community ka go beautify matlo a rona kore o rile tse kgale-kgale o rutile o produsitse di-teacher di-doctor ha hetsa motho a ona a tlogela tijwano a tsena mo business ja a ira matlo a rona smart a re ira bona ga se ba bantsi ba gaetsho ke botho o na le yalo a rate metlae ne re tshega ne re discussa motho o yane le ga kopane re dula le ka go lenyalo ga boitšhoko le re le teng ko Virginia bara bana ba gage ba itse lelapa le yala lotlhe bo Smalane bo delay brati ke lelapa le bo papa rona le ba le street ke a gopola papa ga Monei le le motho e jana ba o tse bo tete ba le motla di fandi bo tse bo di fandi ba wala la le kore no na lina ha ona le khalemelo go le motho ya le ni la ulanga ka jalo ke rata gore ke di buiti teng tse tshwantse di bue sa ka ikwalla because motho o mo itsile for dijara tse di kae
ke na ga bua le whole day ka monna ke dintsi Morito o berekile papa wena bitso le olibile la itse la pa ha Monei ne le motho wa kereke e le re itumetse ke batho ba e leng gore e ne se batho le ra ne na buela go tlase yaanong se ka ra Monei a etla go tsamaya bile sala le napa Kona bana ba ena gore batsadi ha ba tloga monahasi the house or the home turns into a battlefield. Le bone motho ke motho o ya mme motho se tsaya le rona na re advise Monei ntse re di matetsa has been a good example mogoro le mogolela le kang go tsamaya mo tseleng yana tsamaya skare ka motho bena di khabu and then amongst other things you must remember Usmalani mamukula ho ntsale bo marumo ki go ramani ha kona le tsedi tsa ke tsedi gore kompedi advice le rona ntse ya sore ka Monei ne se bina le nantiti ha kona le ke le tso o le batla wa itse where to find me bishop wa itse se na sangutsa go go bikela tsala ke phone kala go itse ke batla bishop ha ke le nomoro tsa go thawa bishop ampela re tsi ke rontsha papa mo are ha papa o stable o recover o rege he is about to be discharged from hospital a go tsana ga go tla go magadi a re bishop mo phone are Monei o si ke la ka go re ga mai kuto because di go tiba ba go ta bona ba ba mputsa Monei o bua ka a hao ka o so dan mo su le Monei o shapo ya ke pa teten ha ra o mali bala Monei morito itamela ka khotso tsama ka kagiso nna nna la ka tsama ka kagiso modimo a mogale mo a gago nta o yelole o berekile you have served the community you have o tsoa ka bua ana ira le makasi ka ba itletse le kasi ya ka ba gona pura ira na le ke ya makasi mo that's why ke ba ga iso ke tsere go ntse go motho ka bua ke la tletse but ke itse bodimo na le tsela o bua ha a phumula dikileng ha bula o ibuta ka saka ka tsela e nngwe a ithapumule dikileng tse di lekitang mo marang ke a leboga mehleng yohle ya botjhabaka Jehova o bile tsepon mehleng ya leboge selaledi tsala ya gage Monei ha o nnile tsala le motho ha o keke wa fetsa go bua ka ene gonne tse dintsi le di dirile mmogo le tsamaile mmogo le di buile mmogo re lebogela botsalo ba gago le re Monei re selaledi
re lebogela pereko mmogo le lona le ene re lebogela loeto le le tseleng la botshelo re a leboga thata go menagane Marimabend. Sebaka seno go tla go bua ka re Monei Mothobisa mo ba berekilang mmogo gone re memise ka setemana ya sefela ha ile gore o tla ikopella o tla opela re ba atametse kwano go tla go tswa lebaka le
the residing minister, Reverend Sirametulo, the leadership of the church, the Mothobisa family, distinguished guests, and the hoi polloi. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. The school by the name of Ikaelelo was established in 1975, founded in 1975 at the hall of Sihunelo High School. And Monei and many of those that I've seen here were the first to enroll for Form 1 at that school. Then we moved from one building to the other until the present premises of Ikaelelo. One afternoon, after interval, I went to the class where Monei was. He was in Form 1E. The class teacher was Mr. Senyati there. And as I was approaching the class, which was so noisy at that stage, this man, with his soft but loud voice, he said to the class that was making a noise, something. He called me by the name of one character in the book that was prescribed. And then I entered the class, and I had to change my subject matter just there to try and deal with him. And then I asked the question about the book from which he mentioned my name, my new name. And then he was one of those bright students who will be the first to raise his arm, his hand, to answer me. And then he answered. Then I said, so-and-so, thank you. I called him by that name. And the whole class started laughing at him. I won't mention that name, it was a horrible name. And that was the end of that name. And he respected me from that day. So I taught him with others who are here until 1975 when the riots started. And the Ikaelelo students were the first to throw stones in Bloemfontein. And that was the bottle store that was in Rocklands. What I liked about them was that they never attacked their own school. Ka Setswana ra re, o se what Sidiba. Again. Yes, that Aloga. So they came back and learned and left to go and further their studies. But then Monei came back with others who were in a lady, the last speaker, who I can see others there, Remuchumi, Mosabi. They came back to teach with us. And that was the time when he called our school the FEM. There is a bit of FEM. Because we are recycling. You go out, you come back. Lena was recycled there. I taught there, left school, I left it and I came back to teach again. So Monei was one person who was passionate about his job. He was a principled man.
and he loved his job, as Selaleli has just mentioned. He appreciated everything that God gave him, especially his hands. But then, as time goes, I had to leave Ikalela and he also left. But the relationship was there because at Ikalela, we were like a family. You're not individualistic. We are just one solid unit. And his birthday was just a day before mine. And we had another teacher, Mike Lekheto, who was also born on the 4th of July. So mine was on the 5th. And we came with an agreement that we'll buy presents to one another on the birthdays. Then one of us, let me say one of them, of the 4th, messed the whole thing. We bought presents, but that one never bought anybody a present. And then we cancelled it. But we kept on living a nice life with each other. So I want to say, in closing, by quoting Lord Tennyson's poem, Crossing the Bar, where he says, may there be no mourning for farewell as I am back. I will see my pilot face to face when I cross the bar. So today, to the Mothobisa family, I want to say, Monei has crossed the bar. He is no more. He has been a father to you, a brother, an uncle, and everything. And I believe he's leaving a kind of a legacy for you that you will forever cherish and harness in remembrance of his goodness. Heartfelt condolences to you all, and we know the Lord Almighty will wipe away your tears. We'll say all sorts of things, but He's the only one who can permanently wipe out your tears. Monei loved you all. Monei never forgot speaking about you, his brothers. And I had an opportunity to have schooled with his elder brother, Dilu. I was with him from standard 3 until matric. Standard 3 at Konyane, and then went to Suhunelo until matric. We were chasing to become number ones in the class, ever competing with one another. We were great friends. He was also almost like Monei, hardworking. So I know this family, the sister and all the brothers, the father, the mother. I knew them all. May they be consoled at this moment. The Lord God loves you. May you rest in peace, Monei. God bless you all. Thanks.
re Esther jaaka modiri mmogo wa metlheng le re Mothobisa o ne go utlwagala gore o bua a le mo boemong jwa dititšhere a bua Senyesemane a ipontshana ke titšhere ya metlheng nna ne ke mmotsa a o kile wa nna titšhere yaanong a re eno ke ne ke le titšhere re a leboga re Esther ka molaetsa o faneng ka one ke utlwile o hapanya puo o bua ka standard 3 o bo bua ka matric yaanong gona ke batho ba le bakgale ba buang ka mo standard 3 le bo standard 6 le bo form 1 le bo form 5 yaanong ke utlwile o bua ka standard 3 le form 5 ke nana o tla re standard 3 le kutlo bua ka standard 3 le matric ke nana o tla bua ka standard 3 le form 5 bona batho ba le bakgale ba nga ba dira standard 6 na neleng le nna dina le go mbaizisa gonna ke motho wa kgale hela re a leboga re Esther ka bopaki jo faneng ka jone ka re Mothobisa re lebogile perekisano mmogo ga gago le ene mme leina lone la o sa batla go le tlhalosetsa ga tla le itse mo gompieno tla be re le itse leina leo le na ba go bitsa ka lone ka motlhangkgong re tlile go le itse rata ka posa rate re a leboga re Esther mo sebakeng seno re biletseng jaanong go marimba band e re moraga mo be re neela puo go tswa mo familing ya boralekalake moemedi wa boralekalake a tla atamele go tla go neelana ka puo.
Moruti ke lebisa tlotlo go wena le ba go potopotileng phutego e ntle ya Modimo Monei Mothobisa nna ke ya mamogele mo boemong bo ra lekalake ba gaetso go a bona la gore go batla go le bokete ba gaetso motho o ka bua beke tse pedi tse tharo tse di itileng re ne re le mo tulong ye le helegetsa mme e le mogadi wa gare mme gompieno re boetse re ipona re le mo gape re tlogeletsane mme re le bolekala ke ra re bagaetso a re se belaeleng the Lord is at hand a re se belaeleng bagaetso Modimo gaufi Monei Mothobisa re le fa netefaletso ya gore mo kutlong botlhokong yotlhe e ntse le tsamaya gotlhe bagaetso re na le lona re le fa netefaletso eo ga botlhoko bo le utlwileng ke ba rona botlhe ga go a latlhegelwa lona fela go latlhegetswe botlhe bagaetso mme re re mo mohokeng wa gaetso go utlwile gote ke mohokeng e seng ke utlwile ke mohokeng motho a ga maphalanyane motodi mo gana le solo bagaetso re tla re o berekile a re belaele mo losekeng la kwa ra lekalake o berekile bagaetso o na tla etele ditiro tse ko pele a sa ikobonye ebile a sa re ka gore nna ke go Mothobisa ke tla bereka go tlhaga mme go tswalela ga go tla bereka go lekalake bagaetso o berekile ga re belaele mohokeng wa gaetso mesebetsi ya tla mosala morago bagaetso ditiro tsa di tla mosala morago mme ra re a moya ga go gore ba le ka kagiso mme re o lebile le boitshoko le dikalekilwe ke borre bagaetso go na le borre kwa Mothobisa go na le borre kwa lekalake ba le dikile bagaetso ga le a latlhega mme la bofelo ke tla gore mo go lona o lebile le boitshoko le ne le itse se papa le mama ba neng ba di itumelela ebile ba di rata mme tswelelang bagaetso di dire tseo ba neng ba di itumelela ebile ba di rata mme tse bana ba sa di itumele ebile ba sa di rate le seke la di dira ke a leboga ke re biletse go moemedi wa Monei Mothobisa go tla go tsaya lobaka leno
motsamaisi wa mosebetsi, bomme le bontate. Ntate Monei Mothobisa ke mora wa bone wa ntate Edwin le mme Mothobisa. Mme Mothobisa ke moradi wa Fenyera. So ntate Mothobisa o tlogola go a Fenyera. Bagaetsho go na le puo e reng bitso le be serong. Batho ba bitsa motho o Monei ke Monei, the one who gives. Consciously or unconsciously, I don't understand why my father called him that. But maybe he didn't know. Or maybe when I'm blessed like a God-given talent. The true mystery of the world is the visible, not the invisible. In our family, he was visible in different ways. He was a brother. He was a husband. Yana malume. Yana ramwani. Yana ramuhulu. Now lately, he became Buddha. He was a giving type of a person. So that's why you wangan katabaya for bitso le bisabo. In the society, Hansa re tla re gola go na dilunyana tse di mmalwa tse e leng gore re a bua ka tsone. Hansa re gola no go na le di-club a le Black Terrace, le Royal Knights. He was also a soccer player. So he gave to the public the soccer playing talent. He was a teacher. He was visible as a teacher. We've heard about all the good things that he did. Indeed, he was a carpenter. He was also a member of the church. So that is why he was visible. He was also a businessman. I remember, I can't quite remember whether it was 2006 or 7 or 8. He appeared in the Sun newspaper. Sun. It was a countrywide paper. So he advertised his business there. So the surname Mothobisa is known countrywide through that picture and advertisement. Elron Hubbard, the founder of Scientology. Already there are 2 tests of a life well lived. Test number 1. Did you do the things that you were set out to do on earth? It has there been.
The second test is, did the people who know you believe that your life was worth living? The first test, we give you 100%. Did the people believe that your life was worth living? We give you 100%. Farewell, brother. You were Christian. You believed. You believed. Tsamaya o le godimong ntate, mara pele o fitla ko le godimong o lo feta go badimong ba gago. Give our 3 brothers a hug. Give our dearest sister Itumetse a hug. Give our mother and father a hug. But don't forget your elder brother. I believe for her fitla go badimong because he was a draftman. O fitlile go badimong aba drawela plan. Plan ya le godimo because he was a draftman. But now your elder brother, kana gwana tsamaka minyako e nile ya maplanka di festere le di diruwa ka ditshipi. So wena ha o itla tsa mo renovate o ba tsenyetse aluminium. You were a true ambassador of Mothobisa's family. Yale. Yele hosa la modemo moye tenge sale joale lete lekene ar leboge bora lekalake re leboge bora Mothobisa mo boya mo njwa family tse pedi tse re lebogela mahoko le bopaki jo le pakileng re Monei ka rone re lebogela molaetsa o lusiang mo teng ga lelapa le mo baneng re lebogela tsela ele tsamaile mmogo le re Monei re lebogile mme mo sebakeng seno re tsena jaanong mo kerekeng mo re tla biletsang go mogogi go tla re bolelela jaanong tsa sekereke le re Monei mme Makhumalo. Moje more enze Re Mothobisa ke kopane le Re Mothobisa mo class 10 a tliswa ke batlamedi ha a simolla a tla o tlile le ntate Mosala ke tla ke ba kwatisa ba tsena mo classeng
ra nna ra ya yalo re mosala ga se ke ga itse ene o ile kae ga sala le ntate Mothobisa ga nna ya yalo re Mothobisa ga bereka dilo tsa kereke jaaka kereke e re laela gore re di dire gona re tsamaye fela re tsamaisiwa ke batlamedi re tsamaisiwa ke kereke ba gaetsho so ra tsamaya yalo le re Mothobisa letsatsi la ka la bofelo la go bona re Mothobisa ke ha Mema Mothobisa a tlhokafetse ke utlwa mo kerekeng go the re Mothobisa o tlhokafaletswe ke mma jaanong nna ha ke itse e le re Monei ke itse e le re Johannes Mothobisa jaaka re itse go tlase ke be re ya kgere ya le ntate Khumalo ga go tlhaga kwa ntate Mothobisa ntate Mothobisa ke tlhaga a re mma ke ne ke ipotsa gore na o utlwile na ka re ga ke utlwile a re ke itumetse thata ha o tlile ya ba ke feleditse re Mothobisa yalo jaanong re Mothobisa mo tlelaseng teng o ne a neela ka tsela tshwanetseng go neela ka yone rona mo wesele re na le gona wa abela o ntsha ditlhoko tse kereke e re reang gore re di ntshe gore kereke e kgonne go tswela go pele ra leboga ka dintshetso tseo re Mothobisa dilo tsotlhe tse ne o laelwa go di dira mo kerekeng o di dira ra leboga ke gone jaanong mo go ba lelapa la ga re Mothobisa ke batla gore mo go lona Modimo o gaufi thata le dipelo tse di robegileng jaanong le itse gona no gore Modimo o na le lona ha re le mo phitlhong ya ga mme Mothobisa moruti yona rera o rile go na le di-storms re tshwantse jaaka sefate se se metseng mo pele ga noka se reng ha ditsuatsue di tla se be se kobega e re ha di fetsa go feta se tla be se ema gape so gona no yana le mo ditsuatsue le tshwana jaaka setlhare seo le santsane dipelo tsa lena gona no ke itse ba bang ha ba utlwe le so ntse se buiwa ba batla go bona fela go fedile because dipelo tsa bone ha di monate mare le tshwana le shone setlhare seo le robegile go le kobegile la robega le kobegile fela letsatsi le tlo go tla gore le kgone go ema sentle le tla emisiwa fela ke go nna mo mangweleng go gopola gore motho o re emisang ka dinako tsotlhe ke Modimo so le tshwanetse go itshwarella mo sefapanong gore le kgone go nna go siama le kope Modimo ka dinako tsotlhe gore ntate Modimo ema le rona re kgone go nna sentle go siama mo mewe go nna se kgale le tlhagetswe ke sa ga mme yanong gona no ke sa ga ntate mare fela mo gare ga tsone tsotlhe Modimo o teng and Modimo wa itse ene gore o ne a dirang kwa bofelong ke re moya wa ga re Mothobisa o robale ka kagišo le badumedi botlhe ba ba falletseng mo lefatsheng ka Kriste Morena amen re bidetse jaanong go motlamedi wa kereke eno ya St. Peters go tla go fana ka molaetso wa matshidiso kapa go tla go emela kereke as a whole ya St. Peters re mpobona
a ke tse sebaka se ke se fuwang ke motsamaisi wa mosebetsi, mme ke dumedise he moruti wa sebaka e leng moruti Thulo le makosa a selehae ba teng kwano, le lelapa la ntate le mme le Kalake, le lelapa la ntate Mothobisa, mme ke le dumedisa lebitsong le maatla la morena wa rona Jesu Kriste. Bomme le bontate dumelang. Ke rongwa he ke kereke hape kgetlong lena, mme ke la ka ema mona sebakeng sa kereke ha o no hlokaetse mme lapeng, mme le sebakeng sena he mo hlokaetse ntate Mothobisa, mme kereke nkopa he hore ke tlo e emela kwano. Re le kereke yeo ntate Mothobisa a neng a kena ho yona, re se re ntsha lentswe la matshediso lapeng, re re Modimo na neile o boetse o latile, mme ha o rorise jwale he lebitso la hae. Tshedisehang he malapa ana a mabedi, Modimo o tla tla hape a tlo le tshedisana ka hore ne le soka le fola maqeba, mme le se le kgutlile hape. Ntate Mothobisa o entse dinthonyana tse ngata kerekeng mona, tseo re ratang he hore le ka tsona re bone seo a neng a se etsa, mme re se re lebohile haholo ho dintshetso tseo a bileng le tsona. Mme kgetlong lena he ka hore motho o la bua kgetlo la pele, mme ke ne ke kopa fela hore ke bale sefela sena seo ntate Mothobisa ka nako nngwe a neng a se bine ha le teng kerekeng kwano, mme ke di fileng tsena tsa Sesotho tsa Mawesele se se buang ka tsela yena: kgotso kgotso ba dibe ba batsho ba boetswe ho Modimo ka Jesu. Kgotso kgotso nqalong tsa letsho la Modimo di phekotswe ke Jesu. Kgotso kgotso ha o ferekane ke meleko mothusi ke Jesu. Kgotso kgotso baratuwa ba ile motshedisi wa nnete ke Jesu. Ene ka reng ka fella mona mo mina thoko a reng motshedisi wa nnete ke Jesu. Motshedisi wa nnete ke Jesu. Ha ne ke eme mona ke la ka re dilemong tse ka ba 40 tse fitileng, ntate moruti Mothibi o ne a boloka ntate tlase kwana dipolasing tsa Smithfield, o ne a boloka ntate mo. Jwale seo a kileng a se etsa, mme ke la ka fana ka tlhaloso ya yona. Ha ke no kgutlela mono hape ke bue seo ke leng ka qala ho sona. Fela mantswe ya hae hana yeme ka hodima lebitla leo ntate wa ka ana tlamehile hore a theohele ho lona. Ona re mosewane hona le motse, mosewane hona le motse, mme tshedisehang ke hona hobane Modimo o tla le romella hape motshedisi ka Jesu Kriste morena. Re leboge mogogi, re leboge motlamedi ka mahoko a ba pakileng mo bemong jwa kereke ka re Monei. Re lebogile thata go menagane. Ke rile ka 10 pass ke tla be ke nela kereke, mme ka re ke mantswe ka ga wela hatse ke nnile presisi hao. Mme mo sebakeng seno pele ga ke nela moruti ke kope fela gore re hitise dikgare tse di kwana.
mme ke sholoela gore ha ne re rata go bua gotlhe ne re tla bua mahoko a le esi fela a reng modimo na le neile mme modimo boetse gape latile ne re tla re mo go lona ha le phirimile le tla boela gape le tšhaba ke moruti o mentionile gore pina ga eyo le ka re batho ba batle go bina but as programmeng tse rana ke tlhalogantse mabaka go bokete ba bang ba rona re a tlhaloganya re hitile mo maemong a go latellanang bana ba rona ka one re tlhalogantse bokete ba tiro e ntseng jaaka we understand gore why go le bokete fela modimo teng o tla le matlafatsa mo moweng mo mmele le mo dikelellong re biletse go ba batla re ballang dikgare ba tle ba dire jalo bo sisi ba tle ba re balle dikgare ba buti ba leng gone ba tumela go re balla dikgare dumelang ke a tsa amaya sebakasa odula belo lefatse leletle Pesaleme 23 Sefela bonang suna o fihlile go tswa Rest in peace, Papa. Ukudze, okile, kumora, kujagobo Monei Mothobisa. Ela telanyare, robala kaka hisho mofukeng. Ukudze re go bone, morena modimo ga o dire posho. Le maemong a le ntse e le modimo wa rona. Ba se fela 257 Sesotho, go tswa go nna sisi. Papa, we love you and always miss you. We will not and we will. Wishing you hope,
and comfort in the midst of sorrow and pain. You are in our thoughts. Department of CTL and Psychology, University of Free State. Monei Mothobisa kalona ki yaba Hebrew Hebrews chapter 11 the Barafera Timani 13, 14, 15, 16 Hebrews chapter 11 verse 13 to 16 Megale limela sesotho ba le atena ba o bohle ba shile ka tumelo ba so newe tseo ba di baletseng ba mpa ba di bonetse hole ba di dumetse ba di medisitse me ba ipoletse hore ke ba sele le ba eti lefatsheng ba bua jwalo ba bonahala ba batla mo ke tla ba hahabo e fela jane ba ne ba sa hopotse lefatshe leo ba feletseng ho lona ba ne ba na le sebaka sa ho kgutlela teng empa jwalo ba lakatsa lehae le fetisisang ka molemo e leng la lehodimo ke ka baka leo modimo o senang dihlong sa ho ipitsa modimo wa bona hobane o ba lokiseditse motse ena ke lentswe la Jehova se ka modimo a ka le hlonolofatsa dipelong tse di lokileng ka Jesu Kriste Morena. Amen. Le marimba e bina le mona empa nakong ena ke kopa hore ha re bina le lona marimba e le kgona hore joina lohle mapalankana lona ke a utlwa
Tlo felehetsa Monei Johannes Mothobisa a ile a etsa setswalle le baleka lake gore ba kopantswe ke kgomo mme re tlo bina difela mo difeleng tsa Setswana. Morena ditso tsa go fa ke dikgopola tsotlhe molemo le tlotlego o ntsamaisitse sentle thuso tsa go galibale ke go leboga ka tsona ka golago ka mobakwe ke bana ba gago botlhe ke tla kopa ba kgonang go ema re emeng re bine ntho e kgolo ga re feletsa batho ba sebeditseng ga re feletsa batho ba e leng gore dipelo tsa balosika di utlwile bohloko re a bina re le maAforika ntho ya rona e kgolo ke ho bina mme re tla kopa he re bineng sefela seo ga re se joineng bohle go rena
Akinke sebaka sena bomme le bontate. Dumedise familia Mothobisa. Dumedise lehae la lekalaki. Le bohle ba amanang le difamili tseo. Dumedise dikgomo tsa mona ba hae di Stuart. Bomme le bontate bohle ba teng. Baeti. Umhle ke dumedise ke le hlompile o se mona. Ka lebitso le letle la ntate le la mora. Le la moya ka la lega. Bomme le bontate re tlile ho felehetsa moo. Ha re shebile matsatsi a jwale. Re se re dula re le dirapeng tsa batho. Ka hobane Modimo o phakisa ka pele. Nka batho ba hae a ba isa lengolo lena la Bahebere re ke le badileng. Mantswe ana a reng bao bohle ba shwele ka tumelo. Ba soka ba fihlelle seo bana ba re hopotse hore ba di fihlelle. Le ka tumelo Paulo se ba tsamaile e ka ba di fumane. Ka ba di tumelo ya bona e ne le hore re baeti le ba fiti lefatsheng lehodimo ke ho tulo eo re tla phomotsa ho yona. Paulo se mo bua diphuthego ya Bahebere le Bajuda ba ne ba kena tempeleng ya Jerusalema. Ka nako eo tempele ya Jerusalema e sa le teng. Ke moo batho ba yang teng ba ho halaletsa Modimo. Jwalo ka rona ba basebeletsi ya kerekeng le dikereke tse ding re ntse re re a o boka morena, re ntse re thabela wena. Ba kena ka kerekeng ba ya le ba mathata le maima a bophelo ha ba fehafe. Ke ka lebaka la Paulo se o reng bana moo ba shwele ka tumelo, mme ba bonela seo ba di tshepetseng, ba di bonela ho e ka ba di fumane. Bo Monei Mothobisa ba ile ba sebetsa, ba ba sebetsa, ba ntse ba re Modimo wa rona tapese ka batho wena ya mpitsitseng o hlwele sebe ka mehla o nketse bohale e ba eso ga e le lefatsheng lena re ntwe rata ho le prima ha re le lefatsheng lena re kopana le bothata ka mehla le matsatsi. Re apeswa ka boima, re apeswa ka dikgohlano, re apeswa ka dikomano. Empa Paulo se o reng bana moo ba shwele ka tumelo ya ho tseba ya hore ka nako ya nngwe mona mo ke leng teng ke ime ke sa rate ke batho. Nako e tla fihla moo ke tla phomotswa teng. Ha ke na pelaelo hore Monei everything that he was wishing to attain in life, it was not easy. Empa ka tumelo ya hae le tshepo ya hae o kgonne ho fihlella dintho tseo ho ne ho le boima hore
kerekeng ya Modimo bomme le bontate. enkonzweni kaThixo bomama notata. Re tsamaya ka tumelo. Sihamba ke ngokho. Re tsamaya ka tshepo. Sihamba ke ngothemba. Ha hona hore ntho e nngwe le nngwe ka kereke. Hakuna enye into engase Di beilwe hodima red carpet. ibekwe kakuhle. Apho ke Hore o tlo kgone ho finyella tseo o di batlang. ukwazi ke ufikelela ezinto Modimo o re neile dintho tse tharo hore re rapele. Re re Modimo ntate, Modimo mora, Modimo moya o halalela. Re kgone ho fihlella tseo di re hlolang tsa lefatsheng. Meqetellong ya diqetello bomme. Phomolo e teng. Ena bohle ba kenang ka tumelo. Ha o kene fela, o kena ka tumelo. Le ba tumetseng ba tumela dinthong tseo ba sa di boneng. Ba tumela ekare ba di bona. Ke ka tsela eo le tsela Modimo. Ha re le rera ka kerekeng ya Modimo, re ntse re le ho batho. Ka loka. Le ha le tjena. Ore bonna if ever you have went away from the church, usukile
Sokusebele kalifu la Mothobisa. There is no better church. All churches are the same. Dinale batho. Batswana le ba Wesele. Batswana le ba Bengie. Batswana le ba Zion. Batswana le ba Sexis. Batswana le ba Teletezo. Kereke di a tshwana. Toyin with them. Douglas. Bona tshwane. Motauta pelo utuka. Tuta le rato. Ka lebaka leo re tapaseke. Ona le sefela se la seri. Tuta le rato. Ke tadi mamadi. Ke bona le seshabelo. Se tlisa sa bokgotso. Ke kgotso e tine. Bona ka Jehova. A dutse teng pele. Kgotso e teng ka kereke. Motho ke ena a senang batho ba etsa phumangena ka nako ke yona ena. Make a U-turn and walk towards the cross. What is it, Papa? There is no easy road. Hauna Musa Seginte. Sifapano, Samutrasita, Kura Sijara, Asijara, Awala Fati, Akumwana Wana, Watape, Eu Mutinuri, Sishabela Samutimu. Monei Mothobisa. Ngola ka jeko uri. Ka utapira ka ituka. Ituka. Ki ikuta ke tlalanela. Ki akereke ye khaleke lui. Ki lo buisana. Ba ke sa buisana ke do. Na nako ya bana ba batho. Bana Mothobisa. Abana nako abatswadi ba tsamaile. Balwanela dithuto. This is an advice. Be peace where there is no peace. Sala lelwanela ditulo. Bomalumene bona ba sa ba batla share. Lifa la Monei Mothobisa. Ke lifa la bana ba hao. Lifa la Monei Mothobisa. Le mufumani ya tsamaile. Sana tsetse. Ke tsa bana ba Mothobisa. Ditloba di teng.
re time le bone la Monei lefatsheng. E fihlile jwale nako Modimo eo e reng ha re bitsa mabitso a batho la Monei Modimo ha re le bitsa ho bo ho sena karabo ya teng. Monei Johannes Mothobisa, Monei Johannes Mothobisa, Monei Johannes Mothobisa. Asa rabela Modimo kerekeng ena ya St. Peter empa re na le tshepo e tiileng ya hore lehodimong la hao Modimo e tla re ha bitso o tla arabela. Tsamaya jwale Monei o lo kopana le re itumetse. Tsamaya jwale Monei o kopane le baholwane ba hao botilo. Tsamaya hle Monei ra kopa o tsamaye ka kgotso. Ka Mothobisa dikeledi tse keleketlang mahlong a lona selemo mo mahlong se tingwa ke Modimo fela. Le rona kereke re re Modimo o tlo be le rona. Jwale o bina se fela jwale Jaanong a tshwara ya morena wa rona Jesu Kriste lorato la Modimo rara le kabela ba boitshepo di ne le rona jaanong ka metlha le metlha. Amen.
Eva ka ena fela. Wa tseba. Ke tla tsamaya le ena. Hobane molokodi wa ka wa tjena. Ya mabitso. O tswa fela o eme lefatshe. Ele ha letlalo la ka le senyehile. Ke tla bona modimo ke se ke se nabeng. Ke tla o bona e le moemedi wa ka. Ke tla o bona ka mahlo a ka e seng a emo. A re a ka ratisa letho lefatshe mme wa bonahala gore re keke ra ya le letho a re le tlohele. Jehova o ne a mmeile mme o boetse o latile o bokwe lebitso la Morena. Ke nna tsoho le bophelo e rialo Morena. Ke a dumelang ho nna le a shwele o tlamme le ya phelang a dumela ho nna a ke ke a tlola.
le bophelo go rialo morena yo dumelang go nna le hafele ka phela yo phela a dumela go nna a ke ka tswa ka gope ya tseba go ba molopolli wa ka wa phela go so bane tetellong go tla ya malafatsheng phele ga letlalo ja me le tlabe le senyegile ke tla bona modimo ke sa ke senyame ke tla bona ka matlhaka e seng a e bona a re a tla le letho mona lefatsheng ba bonahala re sitwa ho ya le letho a re le tlohela Jehova o naneile o boetse o latile o roriswe lebitso la Jehova. Se fait la mobilité rouge. Morena le modimo wa rona mabaledi wa maphelo na ka se sentle sa kgona go godimo ke mo diene mo godimo ntwa mokhanka wa gago mabaledi wa maphelo mo ata tla go ba la teng go ba gae ba go fele modimo wa rona tonolo fatsa ntwe ya gafe sina ka se sentle sa kgona go godimo gore moya wa gago o ba le ka khotso le ba dumedi ka Kriste morena. Aufele morena, aufele yana, se fa pano, se amor.
ya tswetsweng ke mosadi o na le sebaka se se khutshwanyane sa ho phela mme o tletse kgathatso mela jwalo ka wa mela mme o kgaolwa jwalo ka palesa o baleha jwalo ka seriti mme a dule madulong a le mang mahareng a bophelo re ntse re le mahareng a lefu na thusa re tla e batla ho mang a ese ho wena morena ya halefetseng dibe tsa rona le ha o le jwalo morena modimo ya halalelang morena ya matla ohle mmoloki wa halalelang ya moahu ohle o se ke wa re isa mahlokong a ba bang a lefu le sa feleng o tseba diphiri tsa dipelo tsa rona morena sethibi dipelo ditsebe tsa hao merapelong ya rona o mpe o re fe sebaka morena ya halalelang modimo matla ohle moloki ya halalelang ya moahu ohle wena moahlodi ya sa feleng ya lokileng serelese nakong ya rona ya bofelo ka lebaka la mahloko a lefu o re re tle re tlohe ho wena ke kopa bohle ba nang le ditokelo re ba tumeleng fela ho tshwara mobu sendi re ka o kgahlile modimo ya matla ohle o bitsa moya wa bongwana bo rona kgaitsedi ya rona ntate ya rona motswalle wa rona Monei Johannes ya ratwang a tlohileng re kenya setopo sa fatshe mobu o boela mobung molora o boela moloreng le lerwele le boela lerweleng ka tshepo e tileng ya hore bafu ba leng ho Kreste ba tla tswela bophelo bo sa feleng ka lebaka la morena le mmoloki wa rona ya tlang ho fetola mmele wa phokolo ya rona hore o be jwalo ka mmele wa hae o kganyang ka tshebetso e ka yona tsebang ho etsa dintho tsohle ka tlasa hae ke utlwile lentswe le tswang lehodimong le re ho nna ngola ho tloha jwale ho lehlohonolo bafu ba jwalo ka bo Monei Johannes Mothobisa a tlohileng a tsamaileng ho rialo moya hobane ba tla phomola mesebetsing ya bona morena o re auhele ha ona kwa le godimo na jawane wa rona ya le Jesu Kriste e le ntso le bophelo yo ya dumelang ho wena a tlang ho phela le ka shwa me ya phelang a dumela ho wena a kekeng a shwa ka ho sa feleng ra o rapela ka boikokobetso ntate hore o re tso se le fulla sebe ho re isa bophelong bo ho loka o re tle re ha re tloa bophelong bona re tle re phomole ho wena mme tsohong ya bafu re tle re fumane rena le kamohelo mahlong a hao ne re amohele lehlohonolo leo mora wa hao ya ratehang a tlang ho le bolela ho bohle ba ratehang ba o tshabang a re tlong lona bohle ba hlonolofaditsweng ke ntate
amohela mmuso o lokiseditsweng ho tloha tshimolohong ya lefatshe. Re etsetse hona morena ya mohau, re a rapela ka yena Jesu Kriste moemedi le mollopoli wa rona. Amen. Re tlamela ho ba lesika go tla go tshela ka tsela ya bone kapa go bereka ka tsela e ba berekang ka yone ha ntse re refosana ka dikopelo.
I'm assuming that. Abang ke kharafu. In loving memory of Monei Mothobisa, born on the 4th of July 1960, departed on earth on the 28th of April 2022. Robala Katakisho, Mukeng Waka Mutaka. Sabot. Kale baba. Ale tsene la go tsa o bona. La go tletse ne re kopana. Beta fish. Ande re phasana. Okay. Awela pe mojala bono gaga. Na le mo lo yi. Now wonderful. You do make me. Yeah, no, thank you.
leboha kereke, re leboha baruti, re lebohe motse ohle wa Bloemanda le batho bohle ba tswang haufi le hole. Re rata hore thank you for making time that you can come little le rona. We thank you for your prayers during the week, those that made time to come through and those that could not make it. We know hore you were with us in prayer, and for that re rata ho leboha. Re santsane rata hore ha re tloha mo le se ke la fetela high straight le re tlo kgutlela kerekeng mane where we have prepared something sa ho ja and something to drink. I want to re-emphasize that we are not going kontrong, we are going back to the church. Pula. Re amohele mohauri ke le ka kgotso sala le bala ho na le ntho tsa ona go kerekeng ke jale mohau wa morena wa rona Jesu Kriste le rato le ka bana le matshidiso a moya halalelang di be le rona o tloa jwale ho fihla o sa feleng. Amen. Samanga kgotso bodimo kgotso.